ond dwi wedi gorfod ddioddef pwynau gyforol, rhag I mi drwy greadur rhy fach am fod Duw wedi datguddio pethau ryfeddol I mi. Mae Satan wedi cael anfon negesydd i'w ffistio I. Dwi wedi pledio ar i'r arglwydd ei symud. Do, dair gwaith, ond ei ateb oedd, mae fy nhaelioni i'n hen ddigon I ti. Mae fy nerth i'n gweithio orau mewn gwendid. Felly dwi'n hapus iawn I frolio am beth sy'n dangos mod i'r wan, mwyn I neth y Meseia ddal I weithio trwyf fi. Ydw, dwi'n falch fy mod i'n wan, yn cael fy sahau, yn cael amser caled, yn cael fy erlyd, ac weithiau yn obeithio mwyn y Meseia, ac os pan dwi'n wan, mae gen I neth go iawn. O gariad nam gollyngu, goffwysfa fennau dynod sydd, einioes roddaist cymer hi, a llawnach glana fydd a'i llu, yn deigion dwfn a fydd. O llewych yn fy'n ganlyn sydd, fy'n ganwyll wan y rof I ti, y golau benthyg hon a fydd yn twynu lwyach dechach dydd, yn dy glair haelwen di. Owyn fed pyr am cais trwy fraw, ni allaf ragod gaif ymron, rwy'n gweld yr enfys drwy y glaw, yn ôl dda ddewid gwn y daw, ddiagrau fore llon. O grwys a gwyd fy mhen, yn awr ni feiddiaf deisir fochel di, mi fwriaf fachder fwysir llawr, a thad o'i liwch ar gwiriod gwawr, fy mythol fywyd I. O Dduw, sy'n amlygu dy allu yn feidrol yn bennaf trwy ddangos trigarydd a thosturi. Dyro I ni trigarog a fadd fesur o ras, fel y bwy ni, gan redeg ar hyd ffordd dy ymynion, fwynhau dy addewion grasol, ac yffranogi o'th drysur nefol, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. O Dduw a'n tad, yr wyt ti'n a'n harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn a'n esgobaeth ti ddewi, I fyw newyddion da I roddwydd I ni yn Iesu Grist a'n harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleini yn dy fyd di, ac a gyfoga ni I fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwnela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara benyddiol, y maddau I ni a'i dyledion, fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesau ddod ti o'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.